Ètèmbhâng matè tempona dâ' iyâ. Mungkin dhunnya sè dhâddhi bhândhingan, saporana bulâ ngibâ bânnya'. Kok. Nah, kopa' lanjut aja ya, Kak, ya. Mon èsolawatin cengngeng padâ lagu dangdut, lanjut, ya, kok. Itu Pak Gareng apa dinari baca itu, ya? Jadi kata Sidina Ali, "Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad." Allah adhâbu dâlem Al-Qur'an, "Wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad." Maka beccè' bâ'-abâ'na ka'dinto nèngalè ponapa sè ampon terjadi è zaman sabellumma. Lighad, untuk lagghu'. Dhâddhi arè sè bâri' lambâ' yang sudah terjadi baik kepada diri kita atau orang-orang sebelumnya, ka'dinto ta' bisa èentarè, ghulâ bân sampèyan ta' bisa entar ka bâri', tapè arè sè ampon kalèbât, sejarah sè ampon terjadi, ka'dinto hakimun mu'addibun, akan menjadi hakim yang bijaksana, akan menjadi guru yang banyak memberi pelajaran. Pengalaman ka'dinto bhâkal ngajhâri kaulâ bân ajunan untuk bisa mabeccè' kaodi'ân sè langkong saè è zaman sè bhâkal dâteng, mandhâr sè ka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Nèka arè sè partama, "Innamad dunya thalathatu ayyam." Dhunnya nèka èssè tello arè. Sè partama, "Yaumun ma madha bima fihi laisa bi'aid." Arè sè partama, arè sè ampon kalèbât kalabân parkara sè ampon bâdâ è essèna arè ka'dinto, ta' bisa èentarè bi' kaulâ ajunan. Kèng kaulâ bân ajunan makè ta' bisa entar ka bâri', tapè bâri' bisa èghâbây pelajaran, ma'lè dhâggi' saè, ma'lè lagghu' sajân saè. Ka'dinto tojjhuwânna kaulâ bân ajunan nèngalè ponapa sè ampon terjadi è arè sabellumma. Arè sè nomer duwâ', ca'èpon Sidina Ali, "Yaumun wa anta fihi." Arè sè nomer duwâ', arè sè kaulâ bân sampèyan ka'dinto bâdâ è arè ka'dinto. Arè mangkèn, malem Kemmis mangkèn, nèka arè sè nomer duwâ'. Kaulâ bân sampèyan sè bâdâ è arè mangkèn, bân arè mangkèn sè ètempatin pangajiyân, sè èkennengngè ibâdâ, arè ka'dinto sè dhing kaulâ bân sampèyan. Sè bâri' lèbât la ta' bisa èentarè. Sè mangkèn, nèka kasempadhân kaulâ bân sampèyan untuk bisa alako saè. Sayyidina Ali messen, "Faghtanimuhu." Ajâgâ sampèyan dâ' ka arè mangkèn kasempadhân. Apa-napa, hadirin? Kaulâ bân sampèyan ta' èpangghi jhâ' dâpa' ka lagghu', Ka'. Bâdâ sè ajamin, sè hadir lagghu' ghi' bâdâ omor? Tadâ' sè bisa ajamin. Sehat, polana dâpa' ka kanto, belum tentu matè nèka sakè'. Bânnya' tor kadhâng orèng sè sakè' ta' lem matè. Sè bârâs, matè mendadak. Bâdâ napa tadâ'? Bahkan ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, salah sèttong tandhâ bân ciri kiamat ka'dinto para', ka'dinto wal maut alal fuja'ah. Tandhâ kiamat ka'dinto semma', orèng nèka bânnya' matè dâlem kabâdâ'ân mendadak. Ta' ètemmo sakè', ro-moro ètemmo matè, dhi. Èttonga maso' roma sakè', èsandhâ ghi' tatangghâna. Ghibâ molè polè, ta' nya'-bânnya' biaya, ta' kèra abit lagi. Arapa? Ajâ kopèngnga kèro la nè. Ghibâ molè, ongghu dâpa' ka roma, matè ongghu, Ka'. Kèng sè matè bânnè sè sakè', sè nyandhâ. Bâdâ napa tadâ'? Sè nyandhâ matè, sè èsandhâ bârâs. Dhâddhi omor nèka ta' èpangghi. Yâ, ontong omor nèka ta' èpangghi, Ka'. Mon pas omor nèka èpangghi kaulâ bân sampèyan, mon sè korang 2 bulân, nangès ta' bu-ambu. Ta' kèra dâpa' ka kanto. Gara-gara patè ta' èpangghi kaulâ bân sampèyan ketika senneng, ghi' bisa aghellâ', ghi' bisa ngakan, ghi' bisa nèngghu TV. Mon pas omor nèka èpangghi, mon sè ghi' korang 20 taon, nang-tennang. Kholil Yasin pas èkabâlâ korang 5 taon, dhuli abinè polè. Kèng mon sè korang 2 arè, Ka', acerrèng ta' kèra ambu, Ka', èngghi jhâ' matè sampèyan. Ontong bi' Allah èrahasia'aghi. Kalabân èrahasia'aghi, kaulâ bân sampèyan bisa mèsem, kaulâ bân sampèyan bisa aghellâ'. Gara-gara omor èrahasia'aghi, kaulâ bân ajunan pas tako' sè alakowa dhusa. Anapa? Tako' tempona dhusa pas matè. Semangat alako ibâdâ, karna ta' èpangghi napa ka' mangkèn nèka ibâdâ terakhir, otabâ kaulâ bân sampèyan ghi' bisa hadir ka acara Jamsil pangajiyân selanjutnya. Ta' èpangghi. Maka usaha'aghi kaulâ bân sampèyan alako ibâdâ, usaha'aghi kaulâ bân sampèyan jhâ' alako maksiat, karna ta' èpangghi kaulâ bân sampèyan matè dâlem kabâdâ'ân sè ka'dimma. Mangkana èdhâbuwâghi bi' ulama, "Matan nas ala ma as." Manossa nèka biyasa matè tergantung kabiyasa'anna sarè-arè. "Matan nas ala ma as." Manossa bhâkal èpamatè tergantung kabiyasa'anna sarè-arè. Mon orèng biyasa ka pasar, biyasana matè è pasar. Bâ' ènggi. Mon orèng biyasa ka pasar, pas matè è tengnga tasè', kan ngalèlèng, kan, ngajhi. Jhâ' entar ka pasar, pas matè è tasè', kan ta'. Mon orèng biyasa entar ka pangajiân, biyasana matè ngajhi. Ghi terros. Maksodda bânnè mangkèn, budiyân, ghi. Mandhâr matè tempona ngajhi. Kèng jhâ' abhâreng. Mon pas sarèya matè abhâreng, sapa sè ngangkowa? Ten-ghânten. Dhâddhi mon bâdâ acara jam sil bitong, pangajiân mangkèn 10 grup lao' dâ' iyâ. Dâ' grup tèmor, ghi. Posang ghulâ. Grup tèmor, dhâggi' pangajiân polè 10 ghun tengnga sanèka. Dhâddhi bâgi. Sè ngalèya kobhurân ka'lè bâdâ ka'ènggi. Mon pas matè abhâreng, sapa sè ngalèya? Bâdâ orèng ka'dinto matè, sabellum matè adzikir kaadâ'. Mala ghulâ andi' tatangghâ nèka sabellum matè nèka ngajhi ghâllu, Ka'. Ngajhi, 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 pas matè. Sakè', la sakè'. Ketika sakè' dâlem kabâdâ'ân ta' patè sadar, ro-moro pas kalowar dâri lèsan nèka ayat Al-Qur'an. Ko' ta' pas matè marè. Iyâ, bâdâ orèng matè pas matè alagu. Bâdâ. Ghi' odi' ngalagu tok. Anggur merah yang selalu memabukkan diriku, anggur merah. Iyâ, jiyâ tempon anggur merah pas èdhâbu, anggur merah, pas matè. Dâri salamet ghulâ bân sampèyan. Amin, Allahumma. Mangkana mon alagu, usaha'aghi lagu-lagu sè saè, jhâ' sè kènga' matè tempon alagu nèka, ghulâ bân sampèyan matè dâlem kabâdâ'ân bhâghus, ghi. Contona napa? Lagu saè, sholawat. Ghulâ bân sampèyan, "Raqqat ainaya syauqan wa li Thaibata dzarfat asyqan." Fa ataitu ila habibi, fahada ya qalbu wa rifqan, shallu ala Muhammad. Assalamu alaika. Ya Rasulullah, wa kafful Mustafa kal wardi nadi. Pas matè tempona sanèka, kan bhâghus sampèyan. Èngghi napa èngghi? Ètèmbhâng matè tempona dâ' iyâ. Mungkin dhunnya sè dhâddhi bhândhingnga, saporana bulâ ngibâ bânnya'. Kok. Nah, kopa' lanjut aja ya, Kak, ya. Mon èsolawatin cengngeng padâ lagu dangdut, lanjut, kok. Itu Pak Gareng apa dinari pacè' dâ' Biasakan kalabân kalakowan saè, hadirin, karna ta' èpangghi kaulâ ajunan, "Bi ayyi ardin tamut, wa ma tadri nafsum madza taksibu ghada, wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut." Manossa tadâ' onèng napa lagghu' sè èkalakowa, bân manossa tadâ' onèng matèna è ka'dimma. Ta' onèng ghulâ bân sampèyan. Kèng mon la alako bhâghus, Ka', insyaallah bhâghus. Pola ta' war-kalowar dâri masjid, insyaallah matè è masjid. Pola ta' war-kalowar dâri masjid. Ghi' matè è dimma polè? Pola ta' war-kalowar dâri lemaèng, insyaallah 10 mennit pon ngambâng. Bâ kan èngghi. Mangkana matan nas ala ma manusia akan mati. Tergantung kebiasaanna sare-are. Bânnya' orèng matè ajogèt, bânnya'. Bânnya' orèng matè è diskotik, bânnya'. Waliya'udzubillah, bahkan banyak diceritakan di media sosial, bâdâ orèng matè dâlem kabâdâ'ân azina, mandhâr kaulâ bân ajunan èraksa'a bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana ketika alakowa jhubâ' mèkkèr, mon pas tempona jhubâ' nèko ghulâ bân sampèyan èdhâbu nyabâ hadirin, kamma'a ghulâ bân sampèyan. Mangkana ketika alakowa bhâghus jâ-kajâ, mangkata ka Jamsil, kan sengka ghellâ', kan, ghi? Sengka sè mangkata, kèng kènga'è pan sampèyan mangkata sengka. Ompama engko' pas matè è malem satèya, kan ko' matè tempona ka pangajiyân. "Man mata fi thalabil ilmi mata syahida." Orèng nèka mon matè dâlem kabâdâ'ân ngajhi. Nga' sampèyan nè, pas matè, mata syahida, syahid fil akhirah. È dhunnya lo' syahid, pagghun pandi'in, solattaghi, bhundu' labun sè potè. Kèng è akhèrat orèng sè matè dâlem kabâdâ'ân ngajhi ka'dinto èpapolong bân orèng sè matè aperrang bân orèng kafir. Mangkana mon ibadah kaulâ bân sampèyan, jâ-kajâ, arapa? Ta' ètemmo omor apa engko' tempona, marèna satèya, apa sajjhâm aghi' matè, apa 10 mennit aghi'. Kapan alako maksiat, tahan. Mon pas tempona maksiat kaulâ bân sampèyan matè, ka' kamma, hadirin? Ta' mon laptop bâdâ kontrol Z, ta'? Kan ènggi. Bisa abâli polè ka adâ'. Mon matè lo' bisa kaulâ bân sampèyan. Bânnya' orèng-orèng matè è tempat maksiat, bânnya' orèng-orèng matè dâlem kabâdâ'ân ibadah. Mèlè kaulâ bân sampèyan, mon terro matèya dâlem kabâdâ'ân ibadah, tadâ' jhâ' bu-ambu ibadah kaulâ bân sampèyan. Jamsil, mangkèn bâdâ pertemuan, ghu'-lagghu' bâdâ pertemuan polè. Dâri mangkèn ka niyat, ghu'-lagghu' engko' entara. Ternyata dâlem kabâdâ'ân nonggu ghu'-lagghu' sè entara ka pangajiân apolong bân Jamsil, keppa' matè ta' dâpa'. Berarti sampèyan matè dâlem kabâdâ'ân alako ibadah, karna sampèyan adhânte' kalakowan ibadah. Èdhâbuwâghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi, "Niyatul mu'min khairun min amalihi." Lo' dâpa' ngajhi è bâkto sè bhâkal dâteng, polana sampèyan matè. Kèng polana sampèyan la aniyat, maka sampèyan ètolès padâ bân sè ngajhi. Mangkana niyat nèka penting. Sampèyan niyat, "Ko' entara kèdhi' ka pangajiân kana'." Kapan mangkadhâ, pas tepakpak sokona. Sampè' metto dârâ, pas lo' entar. Pagghun padâ bân sè ngajhi, padâ ollè ghânjhârân, kèng ta' ollè berkat. Iyâ, mon panaghi entaraghi ka bengkona berkat, iyâ tepakpak kabbhi orèng. Mangkana, kaulâ bân ajunan usaha alako bhâghus. Samoghâ kaulâ bân ajunan bi' Allah èpasalamet kabbhi. Amin. Mon mèkkèr ka matè, dhu, mrèngès aslina, Ka'. Èngghi. Mangkana kaulâ bân sampèyan nèka bi' ulama èpakon serrèng ziarah kobhur. Arapa? Ma'lè aromasa jhâ' kaulâ bân sampèyan nèka padâ'â bân orèng sè è dâlem kobhur nèka, lho. Kaulâ bân sampèyan kan sèyang arè sèyang malem sè èpèkkèr dhunnya, sè èpèkkèr pèssè, sè èpèkkèr lako, sè èpèkkèr, kadhâng sabhârâng ta' èngghi. Ta' toman mèkkèr ka matè. Mangkana mon orèng kona samènggu sakalèyan entar ka kobhurân ro nyalasè. Mangkèn adâ' rèng ka kobhurân rè, Bu. Ta' osom. Lambâ' malem Jum'at ka kobhurân, malem Salasa ka kobhurân, mangkèn sapora. Kalagghuna tellasan, ka Salopèng. Nyalèsè ka Nyi Roro Kidul, lo. Entar ka kobhurân sataon sakalèyan kèng bâdâ acara hol bhuju', lho. Ontong bâdâ hol bhuju' mangkèn, jhâ' adâ' hol bhuju' ta' tar-entar ka kobhurân. Sataon sakalèyan ka kobhurân, ajâ dâpa' ka kobhurân ghi' alèng-lèng. Ka lao', ka dâjâ, ka bârâ', ka tèmor. Apa, Bu? Kobhurânna embu' èlang, Lè', èko. Makè nyamana èlang, Bu, mon sataon ta' èentarè, Bu. Nunggu ta' bi' mot-lomot, dâ', na. Entarè, hadirin. Anapa? Kabhungana orèng matè ka'dinto tadâ' laèn kecuali bi' sè odi' nèka èentarè. Lha, kaulâ bân sampèyan jhâ' ghi' ta' matè, ta' onèng. Mangkana sè èpèkkèr karo dhunnya, sè èpèkkèr pèssè. Jhâ' kaulâ bân sampèyan rè saarè sè èpèkkèr ta' karo kèng lako bân pèssè. Èngghi napa èngghi? Ghi' lagghu mèkkèr lagghi' lem-malem, lem-malem marè mèkkèr lagghu. Ta' toman mèkkèr ka patè, padahal kaulâ bân sampèyan soghi belum tentu dâpa'. Matè ta' kèra lopot, ghellem matè ta' ghellem. Sè lo' ghellem matè, napa-napa polè ghellem, jhung matè, iyâ. Bâdâ sè ta' matè orèng? Adâ' matè kabbhi. Malah mon kaulâ mon rojâ matè ta' endâ' kaulâ. Mon pas orèng matè kabbhi, pas odi' bi-dhibi'na, alako apa? Amaèn bal dâ' kancana, maèn sekak dâ' bhâreng. Yâ, kèng mon pas èberri' bhâreng, mangkèn sèttong kor binè' lo' apa-apa. Kèng mon rè. Ghi napa kalako, Bu? Mon pas ta' matè kaulâ bân sampèyan, ta' mon pagghun ngodâ sè orèng nèka jhân towa. Mon omor 122 apa kalako? Ara, ta' padâ, yâ. Dâ' emma'a polè, tèdung ngoronyo. Èngghi napa èngghi? Abinèya polè la ta' bisa. La bisa, na. Ker-ker. Mon omor 120. Ngakana ko' sapè ta' èdhi'. Nègguwâ TV rabung. Maèn sekak ta' tao. Ngalèlèng dinaghi dinakana. Towa bi' dhibi'na. Apa kalakowan? Bâdâ bâktona manossa, mangkana jhâman Sayyidina Ali. Arè sè bâri' ta' bisa èentarè, kèng dhâddhi pelajaran. Arè mangkèn, nèka kasempatan kaulâ bân sampèyan untuk alako bhâghus. Faghtanimu. Kaulâ bân sampèyan karo andi' arè mangkèn nèka lho. Mangkèn sè ngajhi mangkèn. Nèka arèna kaulâ bân sampèyan. Lagghu', belum tentu ka' dâpa' ka lagghu' kaulâ bân sampèyan. Belum tentu kaulâ bân sampèyan lagghu' nèka ghi' odi'. Mangkana faghtanimu, jâgâ ongghu mangkèn. Mon bisa adzikir, torè adzikir. Mon bisa maos sholawat, torè maos sholawat. Mon ta' bisa ghulâ bân sampèyan adzikir, ta' bisa maos sholawat, atè sè ten-bhunten, pan ngatèla' ponapa nè, pasambhung ka Allah. Ya Allah, Allah aghâbây bhungkana nyèyor mè' bisa cè' lanjhângnga dâ' iyâ. Sanèka, Bu. Dhâddhi kèr-mèkkèr ka kobâsana Ghustè. Kèr-pèkkèr mon bânnè kobâsana Allah, nyèyor nèka, hadirin. Bhungkana rènjhâng nga' nèka, è attas bâdâ buwâ, lowar seppet, è dâlem kalonthongan, dâlem kalonthongan bâdâ nyèyor, è bun dâlem polè bâdâ aèng. Lèbât dimma sanyola aèng aja? Lèbât dimma? Ta' kèra onèng lèbât bhungka. Enjâ', lèbât serapan dâri akar naè' ka attas, lèbât sibel, pas èkèrèm ka dâlem nyèyor. Èngghi, kaulâ atanya, mè' bisa manès sè aberri' ghulâ sapa? Entah Allah sè aberri' ghulâ. Sè mamanès Ghustè. Lha nèka, mon èpèkkèr sanèka, makè neng-enneng, nèka maso' alladzina yadzkurunallaha qiyaman wa qu'uda. Orèng-orèng sè mèkkèr otabâ orèng-orèng sè enga' dâ' ka Allah è dâlem kabâdâ'ân manjheng otabâ kabâdâ'ân toju', pas adhâbu, "Rabbana ma khalaqta hadza batila." Ya Allah, ajunan aghâbây pa-apa saos nèka tadâ' sè sia-sia, kabbhi bâdâ manfaatta. Èngghi napa èngghi? Allah aghâbây cabbhi. Kolè ngetto' èkocèk ta' peddhis. Bighi netto' ta' peddhis. Panèka polong peddhis. Mè' bidhâ iyâ cabbhina. Apana sè peddhis cabbhina, Ka'? Apana? Lèsanna. Colong apa lèsanna? Ghi' buru bâdâ ngoca' colong, ya bâ' buru lèsanna, ya. La para' èlo' colo' engko' ini. Dhâddhi, usaha'aghi sè èkalako bi' kaulâ ajunan ibadah. Mon ghi' ta' bisa alako ibadah, kan niat alako ibadah marè. Sehingga kaodi'ân kaulâ bân ajunan mangkèn ka'dinto bâdâ nilaiya mongghu ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Arè sè bâri' ta' bisa èentarè polè kèng dhâddhi pelajaran dâ' kaulâ ajunan. Arè mangkèn tong-sèttongnga arè sè èkaandi' bi' kaulâ ajunan. Faghtanimu, jâgâ ca'èpon Sayyidina Ali. Terros sè nomer tello', wal ghad, wa yaumul ghad, hari esok, fa alaika bil amal. Hari kemarin, hari ini, dan hari esok. Kalau hari kemarin, hakimun mu'addibun, guru, jadi pelajaran dâ' kaulâ ajunan. Mangkèn, arè sè èkaandi' bi' kaulâ ajunan, kaulâ ajunan bisa mèlè, dhâddhiyâ bhâghus napa dhâddhiyâ jhubâ', husnul khotimah napa su'ul khotimah, maso'a sowarghâ napa maso'a naraka, tergantung mangkèn nèka lho. Karna sè bâri' ta' èpangghi pon, ta' bisa èentarè polè. Sè lagghu', fa alaika bil amal. Sampèyan coma bisa ngen-angen. Sè budiyân kaulâ bân sampèyan coma bisa andi' pangaterro. Ollè 4.335.000. Tepuk tangan untuk Jamsil. Bisa ollè 4.300.000. Nèka lako sabulân ta' kèra ollè sanèka. Èngghi napa èngghi? Kèng mon èkambuli'in, sakejjhâ' lo' sampè' 10 mennit, ghi' buru bisa ollè 4.335.000. Saè ta' saè? Arè sakalèyan, Bu. Bisa 4.300.000. Mon sampè' du kalè, 8 juta nemma. Torè bâjâlân polè kardusna. Hah? Ta' bi' ngajiyân. Padahal èbâlâi ghi' buru langsung èenjhu' rasa, gitu. Tako' èbâjâlân nongko kardus. Iyâ, dinah mon karo bâjâlân kardus, Bu. Pola ta' masang jhâ' masang, Bu, apa? Makè ghellâ' masang kabbhi, rè. Enjâ' tarèngè pamaso' kabbhi, apa masang kabbhi, apa ngala' sè è dâlem, kan ta' tao, Bu. Enjâ' masang kabbhi, nèng, ghi, Ka'. Ollè 4.300.000, Bu, nèka bellè semmèn ollè samobil, rè, Ka'. Bu, ta' buwâ' mobil, rè. Nèng Hindu mobil, nè. Alhamdulillah. Mon tarèma kabbhi. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, sè bâri' ghâbây pelajaran. Samangkèn kesempatan, ka sowarghâ'ân apa ka naraka. Wa yaumul ghad, bân arè lagghu', nèka arè terakhir. Fa alaika bil amal, kaulâ bân ajunan untuk arè lagghu' coma bisa ngen-ngangen. Coma bisa andi' pangaterro. Arapa? Belum tentu kaulâ bân sampèyan dâpa' dâ' ka arè lagghu'. Èngghi napa èngghi? Kèng bisa yap-siyap ghulâ bân sampèyan. Ghulâ bân sampèyan bhâkal towa'a, ghulâ bân sampèyan bhâkal sèdhâ'â. Torè molaè mangkèn siyapaghi kèra-kèra ponapa sè bisa masalamet kaulâ bân ajunan ketika kaulâ bân ajunan bingkèngan abâli dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè partama, ponapa sè èpasiyap? Siyapaghi amal soleh, siyapaghi amal bhâghus. Sè nomer duwâ', siyapaghi na' poto. Kaulâ bân sampèyan nèka saamponna matè, hadirin. Amal nèka kan pegghâ'. Sampèyan mangkèn la mangkèn apal Qur'an, mon maso' ka dâlem kobhur, tadâ' faidana, ta' bisa ngajhi, pon. Sampèyan mangkèn ahli maca shalawat, mangkèn ahli dzikir, matè maso' ka dâlem kobhur, ta' bisa adzikir. Maka kaulâ bân sampèyan sè pastè mèlo, sè pastè torassa, mon sèdhâ, mon kaulâ bân sampèyan è dhunnya adhingghâl na' poto-na' poto saè, adhingghâl na' poto-na' poto sè ngartè èlmo aghâma. Makana pon ghi' odi' pabânnya' ana' rèya. Mon sè lakè' èngghi bhâi. Yang sè binè', iyâ, ta' noro' rendi' èko. Iyâ, ta' apa-apa, makè rendi' tok, kor ghâmpang, ghu apa-apa, Bu. Èngghi napa èngghi? Rèng lambâ' bân taon matoron mesin lo' pabrik. Tanya'aghi, Mbah, bârâmpa ana', Mbah? Duwâ', Cong. Duwâ' apa, Mbah? Duwâ' lusin. 24 ka' orèng lambâ'. Padahal lambâ' adâ' bidan, sè bâdâ karo dhukon, ta' èngghi, Bu? Èngghi, adâ' dokter, adâ' obat pendorong, adâ' operasi sesar, adâ' bukka' èddhung, bukka' duwâ', bukka' tello', adâ', èbukka' dhibi' pan adâ'. Bâ' kan èngghi. Bâdâ sè tako', jhâ' lo' tako'. Mè' bisa bânnya' ana' lambâ'. Iyâ, mè' ta' bânnya' ana' apa polè sè èkalako, dhi? Jhâ' adâ' apa-apa lambâ'. Ta' mangkèn bâdâ wifi, bâdâ internet, bâdâ WhatsApp, bâdâ Facebook. Mon mangkèn nèka makè andi' binè ta' lè-molè dhi kardhu sampè' kol 2 malem. Lampu tèra', sepeda motor andi' bisa ngellèng, lambâ' sepeda tadâ', lampu matè, petteng, ro. Omplong, kapan marè Isya, èpatè'è lampuna, petteng ajâ lè modhân. Ngalèlènga, sepeda ta' andi'. Ojhân cekket-cekkat. Apa polè sè èkalako? Mon mangkèn, makè mantan anyar, mojhâ maso' KB, lambâ' maso' KB. Adâ' cècèrra sakalè. Bân taon andi' bhunten, ta' apa-apa lambâ'. Mon lambâ' bânnya' ana', mangkèn tako' rè. Padahal sè penting lahèrra ghâmpang, makè bânnya' apotrana ta' ponapa. Èngghi napa èngghi? Jhârâng mangkèn, Ka'. Andi' ana' bânnya' rè jhârâng. Kèng ghulâ ghi' tapangghi bân rèng binè' andi' ana' 24. Nèka mangkèn orèngnga ghi' bâdâ, ghulâ mèkkèr, mon sampè' 24 ta' osa ajhân, asim bhâi ngalto' ka bâbâ dâ. Bâdâna ca' komentar, Bu. La ngellèk ngesser dâ' iyâ, ghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Saten-bhuntenna persiapkan anak didik, siapaghi na' poto. Pottra ghulâ bân sampèyan pangartè èlmo syariat, pangartè èlmo aghâma. Apa-napa mè' ana', hadirin? Karna mon dâri ana' ka rèng towa ka'dinto, ta' osa kèrèm ghânjhârân, dâ', Ka'. Sè nangghi kèrèm rè mon ka orèng laèn, ka tatangghâ, ka orèng laèn sè ta' kennal, ka orèng sè ta' ala-bâlâ. Mon dâri ana' ka rèng towa, ta' ghin kèrèm, ghânjhârân nèka aghili dhibi'. Amin, kote. Adhu, cengngeng kabbhi. Berkat ngala' ghân duwâ'. Mon dâri ana' ka rèng towa, ta' osa kèrèm. Sampèyan sè nangghi, "Al-Fatihatu ila hadratir ruh." Nèka mon ka orèng laèn, mon bapa' ta' osa khosos, mon embu' ta' osa khosos. Pamarè sè ngajhi kabâlâ Wahabi ghulâ dâggi' dinna'. Arè bânnè jhângkong Wahabi, jhângkong NU, yâ. Bângkè, Bu', jhâ' binè'-binè' dina, Ka', mon bulu sè è bâbâ jhâ' cokorraghi, yâ, kowa. Jhângko', Bu', jhângko', Bu'. Mon sè attas kan songot. Wah, hakok, hakok. Mon kan jhângko'. Mon bapa', embu' ta' ghin khosos, sè ghin khosos nèka mon ka orèng laèn. Mon ana' ta' osa, ana' nèka neng-enneng è compo'. Wah, ca'-bâca'an. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la naum. Mon sè maca ayat kursi ollè ghânjhârân 100, 100 nèka bi' Allah èkèrèmmaghi ka rèng towa, bi ghairi ayyanqusa ajru fa'ilih, tanpa ngorangè ghânjhârânna ana'. Ollè ghânjhârân 100, rèng towa èberri' 100 kèya. Arapa? Polana ana' sè onèng maca ayat kursi ghârâ-ghârâ bi' rèng towa lambâ' èsabâ' ka madrasah. Lha, dâ' iyâ, Ka'. Nah, jhâ' kan la para' ngartè, mon la ngartè jhâ' pas molè dhung-bhârung mayu, dhung. Yâ, ape kalako mon la ngartè? Dhâddhi, mon dhâri ana' ka rèng towa, hebat ana' nèka sanèka, ta'kin khosos. "Tafaddalallahu bi kitabil auladi lil walid." Setiap ghânjhârân ana' ka rèng towa ka'dinto, langsung èpaghili padâ bân aèng. Ta' osa kèrèmmaghi. Sè naghin kèrèmmaghi mon ka orèng laèn. Mon ka rèng towa dhâri ana', ta' osa kèrèmmaghi, Ka', ta' osa. Iyâ, napa-napa polè pas ghi' èkèrèmmaghi, pas ghi' èkhosos, jhung maso'a. Apa-napa polè pas ghi' èentarè kobhurrâ, pas èsalasa'è èyedda' kobhurrâ, jhung dâpa'an. Ngajhi bâriyâ bhâi dâpa', napa-napa polè ghi' èterraghi ka kobhurrâ, jhung maso'an. Èsabâ' bâriyâ maso', apa-napa polè èsottok. Ghânjhârân, aduh, teppa' kèrèng apa dinna' nè. Akopa'. Cocok. Orèng akantha ghânjhârân. Sayang, sayang. Kaulâ serrèng ngabâlâ mon acara imtihan. Sayang, akhèr mangkèn nèka orèng bâk ta' patè memperhatikan urusan agama. Èngghi. Apa? Mon sakola'an formal è ka'dimman mangkèn nèka, jhâ' mangkèn nèka sakola'an formal saarè, Ka'. Madrasah para' ta' nemmo bâkto mangkèn. Mon sè ta' saarè, ghi' lagghu formal lem-malem. Les. Tanya'aghi dulu. Ta' maso' Sennèn nè? Les, ta'. Ghi' Salasa? Los. Ghi' Rebbhu rowa? Los, los. Kaulâ kan dâri Bhângkalan, mon dinna' lo' ngoca', Bu, tako' è ambâ' molèna, Bu. Jhâ' mon mangkata ka sakolaan SD, hadir. Abuh, kajâ èladhinè bi' rèng towana. Mon mangkata ka SD, èpandi'i, èbeddhâ'i, èsoro'i, èmènnya'è. Sapatuna èpasangaghi, katèmangnga èpasangaghi, salebberra èpasangaghi. Èterraghi bân sapèda. Ghi' èsangoè pèssè. Mon mangkata ka SD. Mangkata ka madrasah rè'-narè' ro. Kemma saragamma, Bu, bân kalambhina, Bu. Sarè dhibi' lomari bârâ' jongko' rè' arèpot bâ-kombâ è lem jeddhing. Bu, salomari èbhungkar bi' aèng. Koccana sè èangghuy, teppa' ka koccana majâdhing, panè pasang nyellem bân kèng-kopèng apa kabbhi. Jhâ' pana jhâlân ghâl-jungghâlân enga' tao parao bânnya' ghâllu omba' rowa. Èngghi napa èngghi? Sarong sè èangghuy, sarongnga kaka'. Jhâ' na'-kana' kènè' asarongan dhibi', anèng mon SD salebber èpasangaghi. Ana'na mata madrasah sarong rowa pasang dhibi', èkolpet, èkolpet pas èghulung. Mangkat, dâpa' ka tengnga jhâlân lorghâ èghulung pa' ka attas sèndhuk. Dâpa' sakola'an lorghâ èghulung pa' ka attas sèndhuk polè. Maso' ghâlem kellas, karè ghulung netto'. È bâbâ tadâ' apa-apana sakalè, karè essèna tello' tal kantol, lè. Ca' ghellâ' ana'na kakè, Bu. Kurang perhatian terhadap agama. Oh, sè èajhârraghi bhâsa Inggris. Bânnè ta' ollè ajhâr bhâsa Inggris, sè atorè, jhâ' kepentingan. Tapè, "Laisa bi khairikum man tarakad dunya lil akhirah, wala man tarakal akhirah lid dunya." Saghus-bhâghussa sampèyan nèka bânnè sè adhingghâl akhèrat demi dhunnya, bânnè. Jhughân sè adhingghâl dhunnya demi akhèrat, tapè wâ'-duwâ'ân padâ èkaollè. Yâ, torè ghi' lagghu sabâ' ka formal, kèng madrasah torè jhâ' sampè' patadâ'. Sèng malem kodhu Al-Qur'an, sehingga stabil antara akhèrat bân dhunnya padâ èkaollè. Mon pottrana sampèyan onèng ngajhi, hadirin, kaulâ sering ngabâlâ. Mon pottrana sampèyan tokang ngajhi, Ka', bu, ta' osa matè sampèyan, bu, ghi' odi' bâ sampèyan lalèghâ atèna. Èngghi napa èngghi? Èsabâ' ka madrasah, èsabâ' ka sakola'an, wah, bintang pelajar, bintang kelas, wah, èsèyarraghi, dan bintang di atas bintang. Pada tahun ini jatuh kepada dia. Dia adalah dia. Dan dia menoleh lagi. Jhâ' mè' tao ka rèng ghânteng, jhâ' ghi' mè'-kèmè' sè. Wuh, ta' osa pas bintang pelajar, jhâ' kèng mennang lomba dâ' saminggu, satotoran ta' marè. Mennang lomba, apa natemmo bân orèng pacarèta. Mennang lomba. Tang ana' ollè buku Upin Upin. Tatangghâ ta' betta acabis kaè. Iyâ, iyâ, mennang ongghu ana'na bungana. Èngghi. Lakar juara tuh. Èngghi. Lomba napa? Ngakan kerupuk. Ghi' è dhunnya ghi' ta' matè, Ka', ghi' è dhunnya. Ghi' Ghi' è dhunnya napa polè sampè' matè, mangkana siapaghi bâgi mangkèn. Yaumul ghad, hari besok. Fa alaika bil amal. Kaulâ bân ajunan coma ngarep belum tentu dâpa'. Kèng makè ta' dâpa' ka arè lagghu'. Kèng mon ana' èsiapaghi èpabhâghus, kaulâ bân sampèyan bhâkal salamet. Bânnè ca'èpon kaulâ, Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Tadkhulu fi quburiha bidunubin kal jibal, wa takhruju min quburiha fayughfaru lahum bidu'ail ahya." Anggota Jamsil sampèyan makè sèdhâ ngèbâ dhusa bânnya' kal jibal, anong-ghunong dhusana sampèyan, dhusana sampèyan bi' Allah èpaancor, èsapora tadâ' sakalè. Mè' bisa bidu'ail ahya, gara-gara andi' ana' sè ghi' odi', pas ana' ngabhâjâng, ana' ngajhi, ana' sodako, ana' alako to'at. Sadhâjâ ghânjhârânna ana' èkèrèmmaghi, napa-napa polè paghi' èdu'aaghi, matè ghi' bâdhusa. Kèng mon è dhunnya adhingghâl ana', abu, salamet. Ta' osa matè, Ka'. Kaokom bâ' kaulâ bân sampèyan, mon andi' ana' ta' kèra mellas kaulâ bân sampèyan. Napa-napa polè è dâlem kobhur, kaokom, mon andi' ana' ta' kèra mellas. Jhâ' amin, pas amin, yâ. Mandhâr ta' kaokom, dâ' iyâ. Yâ, kaokom andi' ana' ta' mellas, amin, nèko. Nèka kèng conto jhâ' amin, mandhâr ta' terasa kaokoman, amin. Napa-napa polè matè. Buh, ta' osa matè, Ka'. Ghi' odi' bhâi mon ana'na pèlak, senneng kaulâ bân sampèyan. Ta' ghi, Bu? Ta' osa bahas rèng matè, sampèyan ghi' odi' la, lem-malem dâteng ngarè', kol 5 ka roma, pas ana' èkatèla' asandhâng sajâdâ, pas berangkat ka masjid. Dâpa' ka masjid, pas odi' speaker. Bismillahirrahmanirrahim. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا، حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. Lega ta' lega dhâdhân sampèyan? Bhunga napa ta' bhunga? Ya Allah, bâdâ hasèlla tang ana' sè èpangajhi bâgi' kènè' ngajhi cè' nyamana. Embu'eng ta' bettah, Ka', mon karo ngèdingngaghi dâri roma, ghu ta' entar ka masjid. Dâpa' ka masjid adâ' orèng sakalè, ghu ta' HP-na tompangngaghi ka mik. HP-na sè ngajhi. Coman makè la bânnè orèng sè ngajhi kan ka masjid dhâbâ kan la saè. Kan tokang pettè' ngajhi bâ kan la saè. Ghu'-lagghu' masjid tamaso' sowarghâ kan èghibâ mon sampo ka masjid. Kèng karo mandhâr bânnè karo ngaghi buru robuk, mandhâr orèngnga sè ngajhi. Amin. Mon pas karo HP-na sè maso' sowarghâ, orèngnga cècèr. Mandhâr bâdâ salamet, mandhâr bâdâ maso' sowarghâ kabbhi. Amin. Pon, arè sè ampon kalèbât, èngghi ka'dinto ta' bisa èentarè polè bâri', tapè kaulâ bân sampèyan bisa ngala' pelajaran untuk mabeccè' odi' salanjut. Arè mangkèn sè nomor duwâ', ka'dinto kasempatan kaulâ ajunan tong-sèttongnga, sè bâri' ta' bisa èentarè, sè lagghu' bellum tentu dâpa'. Mangkèn nèka lho, mangkana arè mangkèn nèka pèlèyan kaulâ bân ajunan husnul khotimah napa bhunten, sowarghâ napa naraka. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan è arè samangkèn ka'dinto dâlem kabâdâ'ân ngajhi, dâlem kabâdâ'ân bhâghus, insyaallah kaulâ bân ajunan dâlem kabâdâ'ân salamet, mandhâr èpaistiqomah. Allahumma. Sè terakhir, wa yaumul ghad, arè lagghu', fa alaika bil amal. Ta' bisa èjamin kaulâ bân sampèyan dâpa'. Kèng torè yap-siyap. Saten-bhuntenna, siyapaghi na' poto-na' poto sè saè. Insyaallah kaulâ bân ajunan bhâkal salamet. Amin. Allahumma. Bapak Ibu hadirin, sè ka'dinto sè bisa èpadâpa'. Sajhâm lebbi, Ka'. Yâ, korang ghulâ ghung jhâng polè, Bu. Èparoro ka satèya, jhâ' nrèjâghâ nèng ta' du'a ghâllu, oi. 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 Jhâ' nrèjâghâ, bâ ghellâ' kan marè èbukka' dâ'-adâ' ta' ghi. Iyâ, dhâddhi mon marè èbukka', mon ta' dhâgghâ ètotop, jhâ' jâghâ. Mon ghi' ta' ètotop, la jâghâ kan nyolongap, ro, Ka'. Pangajiyân rèya, Bu. Dhâddhi kalabân du'a sampè' lastarè, bhuru dhâggi' pas kalowar areng-sareng. Nyo'on sapora, manabi bâdâ kalèro, asli dâri kaèntengan bân kabhutowan pribadi, manabi bâdâ bhender, asli fadl dâri Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.